У Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь у Баранавічах да памятных месцаў усклалі вянкі і кветкі ветэраны Вялікай айчыннай вайны, кіраўніцтва горада, дэпутаты гарадскога і абласнога саветаў, прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў, жыхары і госці горада. Ля вечнага агню адбыўся мітынг памяці. За мірнае неба над галавой ветэранаў Вялікай айчыннай дзякавалі моладзь і кіраўніцтва горада. Сегодня независимость – это все мы делаем ее, каждый на своем месте, и каждый в своей жизни делает эту независимость. Независимость сегодня зависит и от результатов труда каждого на своем рабочем месте, и от образа жизни каждого, и от отношения и воспитания к своим детей, подрастающему поколению. Конечно же, от этого во многом будет зависеть и дальнейшее развитие нашей страны, нашей Республики Беларусь. Хотелось бы всех горожан поздравить с этим замечательным праздником. Конечно же, пожелать доброго здоровья, пожелать уверенности в своих силах, пожелать счастья, здоровья, чтобы в домах был достаток, уют. Дню незалежнасці Рэспублікі Беларусь і вызваленню горада ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў прысвяцілі і ўжо традыцыйны міжнародны легкаатлетычны прабег «Баранавічы ран». З самага ранку усе ўдзельнікі забегу сабраліся каля кінатэатра «Кастрычнік». Менавіта ён і стаў кропкай старту на чатыры дыстанцыі: 5, 10, 21 і сямейнага забегу на 1 кіламетр. Четвертый год проводится в Барановичах непосредственно легкоатлетический международный пробег. Это очень важно для поддержки нашей молодежи, для того, чтобы они поддерживали свой здоровый образ жизни и приучали своих детей. Ведь проведение данного мероприятия на День независимости поднимает патриотизм и гражданскую ответственность каждого из нашего горожанина. А также наши гости видят, насколько мы любим свою страну и насколько мы хотим, чтобы наша нация была здорова. Спартсмены спаборнічалі паміж сабой у групавых катэгорыях сярод мужчын і жанчын, але адным з самых яркіх і відовішчных стаў, безумоўна, сямейны забег, у рамках якога каля 30 сем'яў прабеглі па цэнтральных вуліцах горада. В этом забеге мы впервые, нам очень все понравилось, все здорово, это проводить время с семьей, это, наверное, самое драгоценное время. И надеемся, в дальнейшем будем также участвовать в таких забегах. Все было круто. Спасибо организаторам, всем И будем в городу. следующем Всех году с праздником. участвовать. День независимости, всех благ, здоровья, удачи. З Днём незалежнасці жыхароў і гасцей горада на працягу ўсяго дня песнямі і святочнымі праграмамі віншуюць творчыя калектывы мастацкай самадзейнасці.